Phungni mai de chai phai kha nwng? Miya honi 11ta somoi o ang message rwmani tamni reply rwya sa? O ano swng? Nono ya khe sabono swngna sa? बात तो सही। Nwng bai ang bade tei sabo tong sa oro? Nwng saba? Facebook o hwnkhe Sormila. Bumung soi soi hwnkhe ba Hoda Kwinaka. Ang den thangkhe kun salai kare. Morale bai khe bom tiki yakar kalang thangkhe. Om te kuna nama. Om te hi na thangya thangya thangya. Hayo, hayo de. Gela khamo nana. Ina hale mano Facebook twi. Ang bai kok rwma si, tabo ano dukarwi thangna naio. Kya bola? Ang ya dara soi soi yo. Buksa ni dolo ha? Ang swtwi tong sini bon, ano saya kar thang paikha. An pini ko samna chasuk buri bai kok kaham ha? अच्छा, हमको सिखा रिया है। Babo. Tamo? Tubui phaikha ang. Tamno? Bwrwi. Bwrwi to ayo. Biyang biyang langpang tongse. Ano kari se kamdil kangse pai chumaya ko. To hinam da bwrwi buma. Bono cholkala onek sitrani bwsajwk. Ehe, babu, buma ya ang se. Tamo? खत्म। Hai. Tang kaphai tongkha. Nangla wansuk tongmani sasing songdari ba, kisa hom dorong khe kaya nwngnai. Hamjwk mama bo twi phaikha. Wang bai tin char phaki bajak haise. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Mung rok le tamo kha para borok no. Kohai para o babu. Nwng ba kohai, kohai hani. Ayo, kohai chomo chomo. Tamo non hamjak nwng to hai khe naile nor mimili se. Muri bai chantu sablu jak hain to halda halda. Boyas bwswngkha boyas. Matro 50 bosor khose babu. 50 bosor? Na abo da matro hin sai to. Ang sai tai to okora. Bwsa rok le koi jona? College rogo da pori tong tamo? Sikla ko se babu. Sikla ko? Khaise. Sikla siku.